Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi sama Yaya Jamila dan yang cantik jelite. Tadi pas jalan-jalan sore teman-teman, ketemu Mpo Dora sama Mpo Rosalinda pulang arisan. Lah, lucu ya teman-teman, masih ondel-ondel ada arisan. Tapi ada yang bikin sedih nih teman-teman. Tahu kagak? Si Mpo Rosalinda nangis di pinggir jalan teman-teman, kasihan bener, kenapa ya? Nah, teman-teman pada penasaran kan? Yuk, cus langsung lihat aja nih teman-teman videonya ya. Selamat sore teman-teman. Lagi jalan-jalan sore nih teman-teman. Sembari biasa dah nyari ondel-ondel. Nih teman-teman, sore ini tuh rame bener nih, macet bener nih teman-teman. Ada apa? Ada si Komo lewat apa? Ah, bukan, sekarang mah bukan zamannya si Komo, zamannya ada ondel-ondel. Kalau ada ondel-ondel pasti rame nih teman-teman. Iya. Ayo tuh iya nih, ondel-ondel. No, pan bener pan. Ada dua no ondel-ondelnya. Sebelah kanan sama sebelah kiri no. No, ayo mau samperin yang sebelah kiri dulu nih. Lihat nih, bajunya warna merah nih. Siapa ya temen-temen ya? Kita samperin yuk ah. Kita tanyain. Mau kemana nih ondel-ondelnya? Hai Pak, oi. Hai, Pak, Jamile. Iya, siapa ya? Ayo Dora. Oh, mau kemana deh mana? Ayo pulang arisan, Po. No, sama Po Rosalinda lagi ngambek dia kagak dapet arisan, Po. Lah, iya kenapa sih? Iya, no, samperin aja Ayo dah. kagak bisa buru-buru, coba ya lihat deh. Iya, Bikin samperin dah. macet. Iya. No, bocah. Oh ya Allah. Oh, yang sebelah sononya yang pakai baju biru Po Rosalinda. Ingat kagak teman-teman? Nope. Yang pakai behel. Kayaknya sih. Coba kita lihat ya. Coba ya bener ya. Oh iya bener no Po Rosalinda. Po, Po. Bener kagak sih teman-teman lagi nangis? Tapi iya sih, diem aja. Coba-coba ya teman-teman ya. Kita balik lagi deh. Kita balik.